is calling, but it's hard because I'm falling. Selamat siang semuanya. Perkenalkan, kami dari kelompok 4 dari kelas 2D ingin menampilkan penampilan kami roleplay yang berjudul pelayanan kefarmasian terhadap pasien yang menderita penyakit demam, batuk, dan flu. Pertama saya akan memperkenalkan diri saya Julia Deliana Ginting sebagai kasir. Saya Juliani sebagai tenaga teknis kefarmasian. Saya Siva sebagai pasien. Dan saya Khairul Nisa Sinaga sebagai apoteker apotik semua sembuh. Baiklah, selamat menikmati hasil penampilan kami. Saat permulaan hari yang sibuk, tepatnya di hari Senin, Apotik Semua Sembuh kembali beroperasi menjual obat-obatan yang diperlukan bagi orang yang sakit. Apotik ini buka pukul 9 pagi sampai 10 malam. Tepat pada pukul 1 siang, tiba-tiba ada seorang pasien penderita demam, flu, dan batuk datang ke apotik untuk membeli obat. Selamat siang Ibu, saya Nisa, apoteker yang bekerja hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Siang Mbak, saya ingin membeli obat Mbak. Kalau saya boleh tahu obatnya untuk siapa ya Bu? Buat saya sendiri Mbak. Kalau boleh tahu sakit gejalanya bagaimana Bu? Ini Mbak, saya belakangan ini demam, batuk, dan flu. Sudah berapa hari itu Bu gejalanya? Kira-kira udah seminggu lebih 2 hari lah Mbak. Kalau boleh tahu sebelum gejala penyakit ini, Ibu ingat Ibu mengkonsumsi makanan dan minuman apa? Dan apakah Ibu kekurangan istirahat sampai daya tahan tubuh Ibu berkurang seperti ini? Iya sih Mbak, belakangan ini, minggu lalu saya memang habis kehujanan Mbak. Terus habis itu, saya pergi makan bakso dan minum es. Belakangan ini juga saya kurang nafsu untuk makan nasi Mbak. Terus juga belakangan ini saya sering begadang karena sibuk mengerjakan tugas kantor saya. Oh, begitu. Sebelumnya, apakah Ibu sudah ada konsumsi obat atau berobat kepada dokter? Belum ada sih Mbak. Saya hanya ini aja pengobatan sederhana seperti minum teh hangat gitu Pak. Kalau misalnya badan saya kurang enak, saya hanya kompres badan saya. Tapi tadi pagi saya sudah ini sih Mbak, udah ke dokter. Ini Mbak resepnya. Oke, bentar ya Bu, saya baca. Baik Mbak. Oke, ini resepnya yang diberikan oleh dokter sudah sesuai dengan gejala penyakitnya Ibu. Mohon tunggu sebentar ya Bu, kami siapkan obatnya. Baik Mbak. Oke, Juliani, tolong siapkan resep ini, dan jika sudah selesai, berikan kepada saya. Baik, Mbak. Ini Mbak obatnya. Oke, terima kasih ya. Ibu, ini obatnya. Dan kalau boleh tahu sebelumnya, apakah Ibu ada alergi terhadap obat? Tidak ada sih Mbak. Oke, tidak ada ya. Baik Bu, saya jelaskan. Ini diresepkan dokter obat paracetamol 10 tablet. Obat ini untuk penurun panas dan diminum 3 kali sehari 1 tablet setelah makan. Obat ini akan habis dalam waktu 3 hari, tetapi apabila pada hari kedua panas Ibu telah turun, maka mohon menghentikan penggunaan obat ini ya Bu, karena obat ini lebih efektif apabila digunakan ketika panas tubuh Ibu naik. Namun untuk 1 hari pemakaian pertama, saya sarankan Ibu konsumsi ini 3 kali rutin agar demamnya turun dulu ya Bu.
Baik, Mbak. Oke, untuk obat yang kedua, ini diresepkan dokter Glycerin Guaicolat 10 tablet juga, Bu. Ini akan habis dalam waktu 3 hari juga, dan cara pemakaiannya itu sama seperti paracetamol, 3 kali sehari, 1 tablet setelah makan. Nah, setelah Ibu mengkonsumsi obat gliseril ini, saya sarankan Ibu jangan berpergian dulu, karena obat gliseril ini memiliki efek samping mengantuk, sedikit pusing, dan sedikit mual atau mual ringan, hanya sedikit, Bu. Jadi tidak perlu khawatir. Nah, untuk yang terakhir ini diresepkan dokter, antibiotik amoxicillin 10 tablet juga, Bu. Amoxicillin ini adalah obat yang digunakan untuk membunuh bakteri dalam tubuh ibu dan untuk menyembuhkan ibu. Nah, untuk obat antibiotik ini, ibu harus minum full sampai obatnya habis, jangan ketinggalan sekali ataupun sehari saja, Bu. Mengapa? Karena obat antibiotik ini kan bertugas untuk membunuh bakteri yang ada dalam tubuh ibu. Jikalau ibu tidak minum sekali saja, maka obat ini tidak akan efektif lagi untuk membunuh bakteri yang ada dalam tubuh ibu. Nanti efeknya, maka kesehatan ibu tidak akan optimal. Malahan, ibu akan diberikan lagi antibiotik yang dosisnya lebih tinggi dari antibiotik ini agar bakteri-bakteri dalam tubuh ibu, virus-virus yang ada dalam tubuh ibu baru bisa mati dan habis serta ibu bisa sembuh. Nah, untuk pemakaian obat ini sama seperti obat paracetamol dan glycerin tadi, yaitu 3 kali sehari 1 tablet setelah makan. 3 kali seharinya itu tepat setiap 8 jam sekali ya, Bu ya. Jangan 3 kali sehari nanti jam 6, terus habis itu jam 10, terus habis itu jam 4. Dia setiap 8 jam sekali ya, Bu. Jangan salah ya, Bu. Baik, Mbak. Semoga 3 hari saja saya sudah sembuh ya, Mbak. Ya, dan saya sarankan, Bu, untuk konsumsi ketiga obat ini itu pakai air mineral ya, Bu ya. Minumnya jangan pakai susu, jangan pakai teh manis, jangan pakai minuman bersoda dan minuman lainnya, jangan sertai makanan pisang atau apa ya, Bu ya. Karena kita mencegah terjadinya interaksi antara obat dengan makanan agar tidak terjadi efek yang tidak diinginkan ya, Bu ya, ataupun agar tidak berkurang keaktifan dari obat ini dan kesembuhan ibu bisa optimal. Iya, baik, Mbak. Jika dalam 3 hari ibu masih sakit dan memerlukan obat, mohon maaf ibu harus kembali ke dokter untuk check up lagi ya. Karena untuk mengambil amoxicillin ini dari kami memerlukan resep dokter, Bu. Kami tidak boleh memberikan obat ini sembarangan karena ini obat keras. Jadi ibu harus ke dokter dulu, minta resep lagi, lalu kembali ke kami, kita akan memberikan obatnya lagi. Oke, Bu? Baik, Mbak. Sampai sini paham ya, Bu ya? Ya. Kalau ada keluhan silakan telepon ke nomor apotek kami ya, Bu ya, dalam pemakaian obat ini. Baik, Mbak. Oke, kalau begitu obat akan dibungkus dulu ya, Bu ya. Ibu silakan menuju ke kasir. Terima kasih, Mbak. Sama-sama. Juliani, tolong bungkus obat ini dan berikan kepada kasir ya. Baik, Mbak. Mbak Ade, ini obatnya. Ibu Siva, obatnya 3 jenis ya, Bu. Paracetamol, amoxicillin, dan glycerin guaicolat. Jadi totalnya 35.000, Ibu. Ya, Bu, ini uangnya. Oke, makasih ya, Ibu. Semoga lekas sembuh. Terima kasih kembali. Baiklah, sekian dari hasil penampilan kami. Kiranya jika ada kesalahan kata, kami mohon maaf. Selamat siang semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.